Saluton, bonan matenon. Mi ne estas hejme, mi devas labori. Kiel ciam, kaj do mi iras al mia labora ĉambro. Kaj restu kun mi. Poste mi donos al vi la duan parton de nia fulmo curso pri adpozicioj gramatikoj. Do la dua parto ne signifas ke gi estas la lasta. Fakte mi ne scias kiom da partoj estos bezonataj por klarigi la bazojn, sed se vi ŝatas tion, mi faros. Kaj ŝajnas al mi per kelkaj privataj reagoj ke iuj tre aprezas, do mi daŭre klarigos mian ĉefan rezulton de mia esploro. Kaj ja, mi volas danki la multajn homojn, relative multajn, sed multajn laŭ mia sperto, kiuj donis privatajn reagojn fakte pri la videoserio. Kelkaj reagoj estis tute malbitaj, analogaj. Mi eĉ ricevis aŭdkasedon, kiu vere kortuŝis min, kaj tio estis tiel privata, ke mi ne diros alian detalon pri tio. Sed koran dankon. La fakto, ke vi reagas, vere proksimigas vin al mi, kaj mi ege ŝatas tion, ŝategas. Kaj do daŭre faru tion. Ni restu kune, eĉ se ne fizike, spirite, morale, esperante, home. Dankon kaj ĝis poste. Bonvenon al la dua parto de la fulmokurso pri adpozicioj gramatikoj. Hieraŭ mi vidis, ke mi estas lingvisto, mia fako estas lingvistiko, kaj duono de miaj esplor interesoj ne rilatas al adpoziciae gramaticoi. Ni vidu la lian duono. Adpoziciae gramaticoi havas du fontoi. Unue prenos la lian. Unue formala linguistico, kai estas kelkaj gravaj aŭtoroj pri tio. Do ni iru laŭ ordo kronologia, do tra tempa. La plej grava origine estis la laboro fare de Lucien Tenier, franco, struttura, sintaxo, estas la akcento Lucien Tenier, struktura sintakso, kiu aperis en la franca en 1959. Tio estas la libro. Tio libro estas aperis post la forpaso de la aŭtoro, simile alla caso della fama curso de Ferdinand de Saussure. Do ci tie oni havas multa informoin pri la maniero strukturi
prescribi formale la strukturo de lingvoi. Tamen, pro la facto che tio estas, ni diru, puzzlo farita el notoi, not caieroi, de la studentoi, de la professoro Tenier, la resulto nestas tutte cohera l'aula vi punto de construiva gran matematico. Tio estas la dua fonto. Construiva matematico. Pretio dua fonto mi parolo smorgau. Do ni finu post tio la dua fonto estas. Ne mi diro che tio estas ja, quas esti. Iu sense derivita de formale linguistico cogna linguistico. Cogna linguistico consideras la lingvon lau la vidpunto della rilato e con la funzio della cervo cae generale della cogna sistemo de la homa spezio do ancao considerante ancao la fisica in limoin de homoi kai a parte grave la nomo estas compreneble mi perdis la giustan folion char mi estas forgesema sam kiel signoro bra nur mi accidente povas compreni do ja yeah. Langacker usonano li enconducis fundamentam distingan au distingivan eble concepton kiu estas la concepton esas no, ni vidus tion estas tro. Do, la base del concepto estas cogna traiectorio, se tion ni vidos poste, en la postae partoi de ci tiu fulmo curso, ciu eble fulmo curso, eble ne estos fulmo, estos mal fulmo curso, mi ne scias. Kai punto 1.3 ci vidas ci tie? Yes. 1.3, perdono. Questo salto. Estas la concepto pri grammaticae categorioi. De la famega Benjamin Worth en presca o forgesata fac articolo pubblicigita en 1940 cai Benjamin Worth estas fama pro la tiel nomata Sapir-Whorf hipoteso quiu neniam existis cia Worth havis ideoin malsamain compare alla ideoi de lia maestro Sapir. Facte Worf esis granda malamico de Esperanto, dum Sapir subtenis la ideon de mondolinguo. Inter parentese, kai sur la ideo de cogna linguistico
caede structura syntaxo laboris mia mentoro. Do Fabrizio Pennacchietti. Fabrizio Angelo Pennacchietti. Universitato de Torino. Cai mi salutas min. Cia eble dividos in saluton Fabrizio. Fabrizio Pennacchietti, Fabrizio Angelo Pennacchietti, estas emerita professoro, che li estis professoro pri semidistico, do tio esas la parto de linguistico pri lingvoi semidai, exemple la araba, la hebrea, cae alia lingvoi de tiu appartenantai al tiu lingvo familio. Cae li laboris multe pri la maniero trovi classificon de preposizioi, postposizioi, adposizioi. La maniero lau kiu oni, ne oni, fakte mi kai Marco Benini, la matematikisto kiu kun autoris la volumon, vidu Federico Gobbo kai Marco Benini, tiu maniero, kiel mi diris, tiun manieron ni vidos en la venontai partoi. Do, hodiaŭ la grava afero estas che adpozicioj gramatikoj ne fontas el nenio, sed ili fontas el du, mi diru, du konaroj, sciaroj, sciencoj, se vi volas, unu estas formala lingvistiko kaj la alia estas konstruiva matematiko. Kai ancao ni povas diri che ci tiu combino estas tute nova. Do, combini formalain iloin con non tempai matematicai iloi nonis grandan solidon cae robustezon alla teorio. Do, ni besonis citium teorion, char nenio alia faris similan aferon antaue. La plei fama, intiru, aliro al lingvoi scienz vidpunte estas farita fare de Chomsky, Noam Chomsky, kai li definis la hierarchion de formalai linguagioi, kiu tute bonas, fakte, lau pli malnova matematica baso. Kai tio lau mia interpreto, tio ne sufficias por accurate prescribi la lingua in fenomenoin quio in mi desiras prescribi. Do, se iui aliai multai facte linguistoi tutte contentas per la aliro de Chomsky, bone por ili, la mondo esa suffice granda, mi estas malbatalema. Do, mi faris, mi fossis mian sulcon. Ciu io sequis nin, ni vidos en la venontai partoi, carai. Do,
Tancon provia attento. Do ni alvenis je la fino de ĉi tiu epizodo, almenaŭ laŭ la parola enhavo. Ni baldaŭ donos la parolon alla muziko kaj mi volas montri al vi che mi havas te pauson per tasso della Universitat de Amsterdamo, mem compreneble. Kaj mi pausos antao uno el miai plei shatatai trinkeioi en la urbo, ki uno migias caffè il momento, compreneble itala nomo, ca itala stilo, sed ni diru ital Amsterdama stilo, do la combino della plei bono della du mondoi. Do, carai, gis morgau, cai, momenton, ha, mi besonas almeno unu manon liberan por fari tion. Duon namasteon al viciui cae gis morgau. Ook bij het in- en uitstappen van de trein.